Misfire. Misfire. Extreme Demon. Tiene estrellas. Intento número 2. Ok, una estrellita por ahí girando. Otra. Cruces. Otra cruz. Otra estrella girando. Estrella girando. Hermano, es uno de los niveles más cortos. Y ahora miren, ya vamos en el 27. Bro, pero estos cambios de decoración, ¿qué tipo de sentido tienen, brother? Que, o sea, pasamos de Slaughterhouse a Aku. De repente, ¿sabes? Ok, ese wave. Me encantan esos waves. Flatting Ball. Nada de Steel Flatting. Hay waves complicados. Hostia, cabrón. ¿Qué pasó? No me lo esperaba. Hostia, el cubo se vuelve invisible por alguna razón. Gente, le voy a dar un 6 de 10. O sea, los cambios de decoración están abismalmente separados. O sea, estás en Slaughterhouse y de repente pasas a Aku, ¿sabes? Pero bueno, al final está bonito, ¿eh? Final sí, sí, sí. El final está bonito, la música bastante bien. Le faltó Steer Flagging también, le faltó Steer Flagging. Pero bueno, eso es todo. Adiósito.